Dydy hon ddim yn stori fawr, ond mae hi yn stori gron. Mor grwn ar plat yma. Rydw i yn sefyll yn mhorth Eglwys Wrecsam. Yr eglwys honno a gyfrifid yn un o refeddodau Cymru, gan ryw ŵr a gwybodaeth pur ranbarthol dybwn ni a mynd yn ôl y llefydd mae fo'n enwi. Gyda llaw, chydig bach yn ôl, roedden nhw'n palu clwydda am yr eglwys yma, yn dweud bod nhw'n methu'n glir ac a pobl i ganu'r clycha yma. Nawr, mae'r vicar yn dweud nad oes a ddim rhithyn o wirionadd yn y stori yna. Wel nawr, i fynd yn ôl i gwestiwn yr eglwys, a chroesi ar draws y werydd i'r America. Oherwydd yno yn America mae Phrifysgol. Phrifysgol a sefydlwyd gan Elihu Yale o Llanarmon yn Iâl heb fod ymhell o Wrecsam. Nawr, fe roedd Elihu Yale, coblyn o enw i ddweud ydi hwnna fydda chi, roedd Elihu Yale yn meddwl cymaint o'r cysylltiad hefo Wrecsam a'r brifysgol a sefydlodd o yn parhau y traddodiad yma o feddwl y byd o'r cysylltiad fel y codwyd tŵr ym Phrifysgol Iâl yn union rhyw fath a thŵr Eglwys Wrecsam. Reit, oherwydd y cysylltiad yma, bob blwyddyn mae yna fyfyrwyr yn dod o'r America, myfyrwyr Phrifysgol Iâl, i weld Eglwys Wrecsam a'i thŵr. A dyna ddigwyddodd y rhad dwytha. Myfyriwr arbennig yn dod yma, cael croeso mawr yn y dre gan wraig arbennig. Mynd yn ôl, cofio am y croeso oedd e wedi gael, ac i ddangos i werthfawrogiad yn anfon souvenir o Yale, sef y plat yma. Ac ar ganol y plat yma y copi sydd yn Yale o dŵr Eglwys Wrecsam, sef ar y plat tŵr Phrifysgol Iâl. Wel, mi ddudas i ar y cychwyn. Doedd ddim yn stori fawr, ond mae hi yn stori berffaith gron, mor gron ar plat yma.